Siehst du das Geld kommen von Italien? One, two, three. Es gibt so den Trick, dass man auf die Brettgrafik schaut und schaut, welcher Buchstabe ist vorne, wie viel Mal geht der rundum und dann weiss man es. Ussa eisi gest schon mesa las 9 e nus essan sin via a Livigno. A Livigno han liug las occurrenzas da freestyle dils Giugs olimpics Milano Cortina. Io selegrel di dir a mirar il final da Big Air dils umens cul snowboard questa sera, sils spectacular sin ina schanza da 51 meters d'altezia. Quei ei in tic insieme d'affons, jeu vai mai vuiu giugs olimpics d'unviern live. Ins quinta cun 4000 persunas che viageschan mintga gi tras il Grischun a Livigno als Giugs olimpics. Mo oz es ina sonda, il favrer, ed jeu sai da quellas uras on buc, sch'jeu vegnel insumma ad uras per guder l'atmosfera olimpica. Per manigiar il traffic tochen Livigno dat il cantun Grischun o 1,1 milliuns francs ed jeu sedamondel, datti in caos da traffic ni funcziuni? Ina part dil parcadi digl outlet a Landquart ei planisau sco areal da park and ride per quels che vulan ir als giugs olimpics. Oh, olma! Quasi plaz per 180 che lain cheu ni che duein schar cheu igl auto per prender il tren da dir quella viafier retica tochen a Zernez per mediar leu sigl auto da posta. Nus continuein denton cugl auto tras la Purtenza, perquei che nus lein mirar co ei vesa cul traffic sin via. Ina sonda, cura che biars van en vacanzas da skis. Mo sin via eisi fetg ruasseivel. Aber l'ura dalla verdad è lu avon il portal nord dil Verein alla vasins lu cons autos che ha. Mo niua ein lu tut quels autos? Avon il Verein hai aschi pauc traffic sco darar da quei temps. Quei vessi buc spitgau. Savens vesi jeu aschia ina sonda il favrer. Jeu sun tut perplex e stoi gl'emprem ir per in caffè. Morgen. Guten Morgen. Ich hätte gerne ein Butterbrezel und einen Kaffee schwarz, bitte. Schon curios. Avon in per gis hai jeu telefonau cul responsabel pel transport dad autos tras il Vereina e quel veva ditg che nus stoppien schon quintar da spitgar in'ura ni perfin in'ura mesa cheu. Sano che quel ei il Simon Rohner. Ah, cheu eis el. Allegra. Pudein ir ora a guardar quei veis or cul traffic, eh? I para vaira russaivel che Simon Rohner es il traffic al Vereina. Schi, quist güst pel mumaint esa quiet, ün pa pü quiet sco quai cha no vain spettà veramaing. Id es uschè alch i il trafic als giasts per Livigno, quels chi gnissan normalmaing in vacanzas, quels mancan uossa ün pa causa chi nun han tschüf lezza Livigno. Però id es listess, also per meis per mia opiniun esa pü quiet sco quai cha no vessan spettà. Aber es bun tic absurd, ins ha fatg cheu ün dispositiv cun dapli trens, dapli personal, ad ussa è quei forsa in tic in frust, i vegna gnanc. Ma eu pens chi sarà ün pa da spettar giò i verer e pudess schon metter avanti damo dapü trafic, ma nu'ns lascharan surprender amo ils prossems dits sco chi sco chi gira. In mincha cas eschan pronts. Excuse me. Hi. Hi. We're looking for people going to the Olympic Games, to Livigno. That's us for sure. Yeah, we've got tickets for the big air final. We've got tickets for five events. Okay. So all snowboarding. And how long are you staying? 2 weeks. 2 weeks? Yeah, 2 In weeks. Livigno? Seeing you. How expensive is that? I think it's about 16,000 euros. My God. So it's normally about 8,000 euros for 1 week in Livigno anyway, normally. So it's not that expensive. Ciao zusammen, da ist Stimmung, ha? Sind ihr in Stimmung für Skifahren oder für Olympia? Für Olympia. Olympia. Und das ist der Plan von euch? Der Plan ist, dass wir jetzt auf Susch gehen und von dort aus auf Livigno. Und von dort aus dann auf Bormio, vor allem am Montag, und nachher gehen wir auf Mailand noch Eishockey schauen. Und heute könnt ihr auf Livigno oder Big Air Finale schauen? Ja, das ist mal das Ziel, ja. Billett haben wir gehabt. Aber es hat, glaube ich, noch Billett, es hat, glaube ich, nicht so gut verkauft, haben wir gehört. Bleiben ihr dort über Nacht oder was machen wir? Ja, das Ziel ist schon, dass wir wieder zurück aufs Zug schreiben. Und wie viel sind ihr eigentlich unterwegs da? Das 11. Das 11. Und wie viele Tage? 8. 8 Tage. Ja. Und in Mailand kommen dann noch ein paar dazu. Okay. Ah, wir müssen einsteigen. Okay. Einsteigen, einsteigen! Viel Spaß, Hopp Schweiz, machen's gut. Tschüss zusammen. E lu meinen nus sil tren. Treis trens vegnan manai mintg'ura tras il Vereina, en tot 171 autos. Ils trens vegnan pleins e cun quella capacitad va tot senza stress. Sch'ins seregorda da giugs olimpics, lu datti duas varts dalla medaglia. Dad ina vart las historias gloriusas da herox da sport, da l'autra vart in barbagat da ruinas e milliardas da cuosts suenter il fiug bombastic da spitachel ed emoziuns. A Sochi per exempel, per 2014 eran previ cuosts da 12 milliardas dollars, costau ei varga il treidubel, in gigantissem sco plattafuorma per Wladimir Putin. Beijing 2022. Entgins stadions dils giugs olimpics dalla stad 2018 ein zwar vegni adattai pils giugs d'unviern, mo ils giugs sez han giu liug en ina regiun senza neiv. Tut la neiv ei vegnida producida artificialmein e cuorsas da skis hai mai pli dau, ni en China ni a Sochi. Biars beneventan che la flomma olimpica arda uss puspei ell'Europa, sco a Cortina, nua ch'ils giugs d'unviern ein gia stai 1956. Die siebten Olympischen Winterspiele sind eröffnet. Dapi lu datti a Cortina è in vial da bob. Bialas regurdientschas. Die Italiener sind nicht zu schlagen. Pli bialas che quellas da Torino digl onn 2006. Da leu resta buc bia dapli che ruinas, sco las schanzas da segl da skis a Pragelato ch'ins ha serrau mo treis onns suenter ils giugs olimpics. Serraus ei è igl implont da biatlon. Ed ina ruina ei medemamein il vial da bob da San Sicario. 12 milliuns euros han quels treis indrizs custau il maun public. Ed uss Milano Cortina 2026, giugs persistents, decentrals sin indrizs existents, aschia las empermischuns. Denton mo sin pupi e perquei datti ussa Cortina in niev vial da bob per 120 milliuns euros, enstagl dad ir ad Innsbruck Puntina ni a Sogn Morizi. A Milaun eisi vegniu baghegiau ina nova arena da hockey sin glatsch. Ed ina massa indrizs turistics e projects d'infrastructura ein onn gnanc fini. Cuosts en tut da siat milliardas euros, tschun da quellas ha il pagataglia da surprender. Ed oz tschontschan ins tier nus da giugs olimpics 2038 en Svizra, en diesch differents cantuns, era decentral e persistent cun duvrar indrizs existents. Astgan ins crer quei? Nus dumandein Gian Gilli. Ün'infrastructura chi es ün po da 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 fer es üna üna ün ün sagl a Engelberg, il pitschen sagl chi sarò da fer provisoric e tuot il rest es existent. Per me füss da fer duos budgets. Ün budget be pels giogs ed ün budget per tuot ils progets chi's vuless alura auncha svilupper int quels ündesch ans da preparaziun per investiziuns pel pel giast, per la giuventüna, pel turismus, per la societed, forsa pel trafic e nu sai, eu craj cha grandas investiziuns nun es da fer. Era ell'Engiadina eisi ruasseivel sin via. A Susch vegn il traffic reglaus per evitar colonnas. Was ein normaler Samstag oder merkt man, dass Olympische Spiele sind? Mm, man merkt schon, aber eben zum Beispiel Tschechoslowakei und Polen, die sind weniger. Sonst sind immer die, die kommen am Samstag. Okay. Und kommen nachher noch mehr oder ist das jetzt ist der, der Hauptverkehr durch? Oder? Wissen sie eben nicht. Mhm. Weil eben heute hat es in Livigno Rennen und morgen glaube ich auch und nachher weiß ich eben nicht genau. Jetzt sind wir da, heute und morgen. Dann sehen wir es. Zuerst muss das Geld kommen von Italien. Und dann machen wir weiter. Ja, ja wir gehen jetzt mal schauen, wie gut wir auf Italien kommen. Wir gehen auf Livigno. Ja. Dann wünsche ich euch. Dürfen wir. Tschüss, Tägli. Ja, Danke. selbstverständlich. Schönen Tag. Tschüss. Ciao. Cuort suenter arrivein nus ad in da dus areals da Park and Ride a Zernez. Cheu vessi plaz per varga milli autos, calculau sin basa da cifras ch'ins ha survegniu dall'Italia. Uss sonda da miezdi eisi entuorn 60 autos parcai. A mi para quei schon bravamein pauc per in tal concept da traffic cun 30 chauffeurs supplementars perfin dad auters cantuns e quella staziun improvisada. Sa sche la taxa da parcar ei la cuolpa? Ils bus per Livigno seigien en mintga cass pil pli stai pleins, cunzun la damaun baul, declara il responsabel. Herr Lechner, grüezi Spescha, freut mich. Aber wenn man jetzt hier im Parkplatz schaut, das ist praktisch leer, praktisch kein Auto da. Fuchst einem das nicht, wenn man den Aufwand jetzt betrieben hat und so, dass es nicht mehr einen größeren Ansturm hat? Nein, es ist ja nicht so, dass wir da Hunderte von Autos erwartet haben. Wir kennen die Parkplatzgebühren und entsprechend haben wir schon ein bisschen das Gefühl gehabt, es wird wahrscheinlich ein bisschen weniger sein. Sie reisen schön mit dem ÖV an, das ist für uns, für die Postauto natürlich wunderbar oder für den ÖV im Gesamten. Und darum passt das wunderbar. Schönen Tag, Herr danke. Dallas treis arriva nies auto da posta, il shuttle per Livigno Olimpico. Cura ch'jeu sesel el bus sun jeu quasi persuls. Igl ei propi mo paucs auters passagiers che han pagau els 71 francs e 60 per schar cheu igl auto, entradas che duein gidar il cantun da finanziar siu concept da traffic per 5,1 milliuns francs. Ed era sin via eisi ruasseivel, strusch traffic per ina sonda da favrer. Mo alla staziun da Zernez tegn il shuttle aunc ina ga ed effectiv igl auto da posta per Livigno vegn tuttina aunc pleins cun tut quels ch'èn arrivai cul tren. Und hat es viele Leute? Sind die Postautos voll jetzt nach Ja, sagen wir, es sind viele Leute. Ja, jetzt, ich fahre jetzt heute das zweite Mal und habe eigentlich immer den Bus voll. Ja. Nus el bus vein via libra e l'emprima prioritad per ir o Livigno, pir suenter vegnan ils frontaliers ni auters turists. Mo oz fa gnanc da basegns da priorisar il traffic sigl areal da Champsetg. Was waren jetzt das? Waren das extra Parkplätze auch? Oder? Das sind, da werden sie aussortiert, wenn oben zu viel Verkehrsaufkommen ist, dann lenken sie es hier zuerst rein, damit es oben flüssig geht. Mhm. Ed jeu hai peda da dar ina paterlada cun in passagier dalla California. Yeah, it's a holiday. I like to ski, I like the Olympics, I like sports, so just enjoying some time. I'll work remote a little bit, but mostly holiday. Igl ei propi ina raspada internaziunala el bus. La glieud che va als Giugs olimpics discuora tudestg, franzos, mo oravontut engles, era sils plazs davos mei. 5,1 milliuns francs det il cantun o per tut quels transports, raquinta jeu ad els. Transport. Oh, wow. Yeah. Wow. To bring people from like Switzerland to Livigno. Yeah, like making these buses more frequent. And yeah, it's. Oh, I thought it would be a bit more queuing or something, but yeah, it was super easy to go. Not at all. So, yeah, exactly. Yeah, it's good. E lu vegnin nus el tunnel Munt la Gera senza stuer spitgar e mein direttissima viers l'Italia. Per las concurrenzas olimpicas a Livigno hai duvrau grondas investiziuns en in grond tempo. Tgei ha Livigno da quei e con persistent è quei, sedamondel jeu. E quei vein nus vuliu saver dil sindaco avon ils Giugs olimpics. Livigno la fin da december. La schanza da Big Air ei aunc en construcziun. Sin la pista olimpica da freestyle vegni fatg neiv artificiala mordio pils Giugs olimpics. 800 millimeters cubic neiv artificiala. Cun quella massa savess ins curclar in plaz da ballapei sut ina cozza da 112 meters. Cun nus mein sperasvi la fin da janer ein las lavurs avanzadas cun gronds pass e malgrad la glisch diffusa ein las vistas bunas e bialas, di il president communal, il sindaco, era pigl avegnir da Livigno. È stata fatta un'opera strategica, 500 posti auto che sono interrati. Questo permetterà anche in futuro alla Legacy di Livigno di avere delle macchine dentro la montagna e qui che c'era un parcheggio in superficie che rovinava il paesaggio di Livigno, una delle cose più brutte di Livigno, verrà riportato il verde e verrà ridato il territorio ai nostri agricoltori. Credo che sia un'opera fondamentale, un investimento di 30 milioni di euro. Cheu giudim la spunda eisi vegniu luvrau ils davos meins ton vid il parcadi sutterran sco era vid la pista dallas cuorsas da freestyle. Treitschien plontas ein vegnidas tergidas, mo quei vegni cumpensau. Verranno sostanzialmente ripiantumati e rinverditi su quest'estate, quindi questo versante tornerà bello come prima, anzi ancora più bello perché ripiantumeremo circa 5 volte le piante tagliate. Cheu las lavurs dalla stad vargada, cura ch'igl ei vegniu planau e cavau ella spunda. Pils critichers dils Giugs olimpics ei quei buc acceptabel. L'idea da saver cumpensar quei cun plantar artificialmein seigi sbigliada, gi Luigi Casanova che sez staus selvicultur. Il 50% di queste piante sono destinate a morire e quelle che crescono non sviluppano un apparato radicale forte e duraturo nel tempo. Cavar talas ruosnas giudim la spunda per schanzas olimpicas ed in parcadi sutterran seigi ni persistent ni segir, gi Luigi Casanova, che ha scrit dus cudischs critics encunter ils Giugs olimpics 26 ell'Italia ed è ina vusch prominenta dalla resistenza. Questi parcheggi, come altre strutture che vengono costruite in funzione delle Olimpiadi, sono inserite in una zona di grave rischio geologico. Ed el renviescha alla bova ch'ei vegnida giu igl uost ed ha interrut la via d'access a Livigno neu dalla Svizra. Tutto di colpo, partendo da oltre 2000 metri di quota, si è sciolto il permafrost e ha portato acque limacciose, ha portato fango fino giù nel paese di Livigno. Quei cheu ei la ruosna ch'ei vegnida cavada sin 2600 meters sur mar sco reservuar per far neiv artificiala, in dils pli gronds ell'Europa, cun aua ch'ins sto pumpar si dil spöl. Non riusciamo a capire perché in un posto dove nevica così tanto, quando nevica, come a Livigno, sia necessario costruire un bacino tanto, tanto impattante. Ins hagi denton anflau ina sligiaziun ecologica, argumentescha il sindaco. Quei en collaboraziun cun las ovras electricas dall'Engiadina che producescha electricitad cull'aua del Spöl. Abbiamo fatto un accordo con EKV e con la Svizzera, ci permetterà di avere l'acqua nel bacino a maggio-giugno, quindi di riempire quando c'è molta acqua e di evitare di prendere l'acqua dello Spöl in autunno, quando ce n'è molto meno per le temperature. Dils 250 milliuns euros che vegnan tenor il sindaco investi cheu pervi dils Giugs olimpics ei mo in sisavel per las concurrenzas sportivas. Aunc gnanc baghegiai en ina pendiculara che colligia las duas spundas ed in secund parcadi sutterran. Ei dat vuschs a Livigno che gin ch'i vegni baghegiau sut il label olimpic infrastructura stravagada cun daners da taglia, ton pli ch'ins vessi gnanc da basegns da dapli hosps pervia dils giugs olimpics. Livigno, a dir la verità, non aveva bisogno delle Olimpiadi. Se devo essere sincero, Livigno c'era già un bel afflusso, c'era una bella clientela. Pil president communal vai denton per nezegiar ina schanza unica. Livigno può investire 2 milioni di euro l'anno. Avendo le Olimpiadi ha fatto quello che si fa in 50 anni e credo che questo sia la base per il futuro di Livigno. Gronds plaids e gronds plans. Ils Giugs olimpics a Livigno duein esser la rampa pils proxims decennis, era sche la vista co ch'il turissem sesviluppescha egl avegnir ei magari diffusa. Suenter treis quarts d'ura viadi ei Livigno en vista. E tschun minutas pli tard essan nus gia arrivai. Ussa in selfie. One, two, three. One, two, three. E vinavon vai en direcziun dalla trugia olimpica. Esser es ün po sco silla piazza taliana a Roma ni a Milano. I vegn flanau per la via intuorn, i stat pacific, ins fa bella figura, ins va ün tras Livigno, ins gauda semplamein il temps a l'aura. Sco quellas duas soras canadesas che nus vegnin ad entupar pli tard aunc ina ga. Sin via per encurir in liug per in bien aperitiv olimpic vegnin nus en discuors cun el, in indigen ch'ei insumma buc impressionaus dallas fuolas che vegnan a Livigno pervi dils giugs olimpics. Non lo so il motivo, è, però c'è molta meno gente, sì. Sì. Rispetto a febbraio degli altri anni, sì. Molto più tranquillo? Molto più tranquillo. Sì. Sì, sì, sì. Allora, come eh, lei è di Livigno? Di Livigno, sì. Allora avrebbe preferito una, un, un inverno normale senza Olimpiadi. Sì, esatto. Però vediamo dopo, magari porteranno gente più avanti, non lo so, magari da vedere dopo. Ma non solo io, eh, tanti lo pensano, pensano così. Buona serata, grazie. Altrettanto. Arrivederci. Arrivederci, buona serata a voi. Vesen quei era ils gastronoms e hoteliers aschia. Nus essen sin via en in da treis hotels che vegn manaus dad ina famiglia indigena che ha in pign imperi da hotels, ustrias e boutiques. Cheu vein nus in termin cun Fabio Giacomelli. Buonasera. Buonasera. Il signor Giacomelli sarebbe qui per un attimino. Grazie. Quei hotel e restaurant seigi schiglioc adina pleins denter la fin da november e la fin dad avril, udin nus, ed a marar entuorn pari ei dad esser pulit plein. Ch'ins ei cheu favoreivels als giugs olimpics ha auters motivs, la speronza sin buna reclama per contonscher novs hosps da surmar, dall'America e dall'Asia, declara il schef. Signor Giacomelli, sono Claudio. L'occasione di questo evento ci porta ad avere una visibilità maggiore verso altri nuovi mercati, che è questo che noi vogliamo. Questa è la ragione dunque stiamo investendo tanto su questa opportunità. Fabio Giacomelli ei strusch da franar da tonta euforia. Ils maletgs dils giugs olimpics mondien entuorn il mund, ina reclama nunpagabla. Per noi è una grande eccitazione, è un'opportunità irripetibile, non ci sarà più un'altra Olimpiade e quindi stiamo cavalcando questa onda nella migliore maniera. Buone Olimpiadi allora, grazie. Arrivederci, buongiorno. Arrivederci signor Giacomelli, grazie. Grazie. Nus encurin buc in'unda, mobein la schanza dil final da Big Air. E tuttenina essan nus amiez ina detga fiasta dad après-ski. Come on, welcome to the real whiskey Orange è la colur che dominescha, ils fans hollandais ein vida marar in final da patinadi da spertezia. How's the Olympic atmosphere here? Yeah, it's good. We just arrived this morning, so this is the first uh, sphere we uh, yeah we see. So yeah, it feels good. Feels good. Yeah. And how long are you staying? Uh, 1 week, but here 2 days, and then we go to Bormio for 2 days, and then we go to um, Milano. Yeah, so 1 week. Okay. I think we'll have something to drink then. Thank you. What's your name? Tamar. Okay, enjoy. Thank Thanks. you. Thank you. Dove Corona Zero? Ina biera senza alcohol cuosta cheu 11 euros. Lu eisi meglier dad encurir in plaz per beiber quella en ruaus. Do you like it here? Love it here. I would move here if I could. Did you travel through Switzerland or through Yeah, through Switzerland. Yeah, we're staying um, in Switzerland as well. So we're staying up in school. School? School, yeah? Yeah. Hello, I'm Claudio from Swiss Television. Just wondered if you were enjoying the Olympic atmosphere here. Oh, loving it. Yeah. Ellas ein duas soras del Canada che volan unir giu Milaun a marar matchs dil turnier olimpic da hockey. Mo igl emprem anavos a Scuol ed ir in tec cun skis. Ed jeu tratgel, forsa profitescha il Grischun gie tuttina in tec dils giugs olimpics ell'Italia. Go Canada! Thank you. Thanks. E lu illumineschan ils projecturs gigantics la schanza da Big Air. Il publicum ei internaziunals ed incantaus ed ils maletgs dils sigls spectaculars dils dudisch megliers atlets van entuorn il mund. Igl è propi da star sil tgau da tontas rotaziuns ell'aria, ins vegn gnanc da dumbrar ellas. Jeu teidlel sil livestream dad SRF, co igl anteriur campiun olimpic Gian Simmen declara ils segls e dumbra las rotaziuns. Switch backside 19. Switch backside 19. Quei vul dir, quei ei quei ei dapli che tschun rotaziuns entuorn. Cu tut ei vargau, dumandein nus lu Gian Simmen. Was ich mich immer frage, wenn ich das sehe und wenn ich den Gian Simmen höre kommentieren, wie sieht man von Auge, Backside, der Tail Grab 1900, sehen das nicht von Auge. Wie macht man das? Ja, gell, das ist eine jahrelange Übung. Ich meine, ich habe das ja eine Zeit lang selber prägt und ich bin auch immer dran geblieben. Mich hat immer interessiert, was sind die neuen Tricks, wie sehen die aus? Klar, die Tricks zählen wird immer schwerer, aber es gibt so den Trick, dass man auf die Brettgrafik schaut und schaut, welcher Buchstaben ist vorne, wie viel Mal geht der rundum und der weiß es. Il final dil Big Air ei staus impressiononts ed jeu sun vegnius ad uras a Livigno ed hai saviu guder l'atmosfera. Per mei va il quint si. Sch'il quint constat pil cantun Grischun per transportar millis da persunas a Livigno ed anavos, gliez ei in'autra damonda. Tochen uss dat negina conferma che l'Italia surpren propi ina part dils cuosts, ferton che vegn fatg a Livigno flot fiasta e cassa. Nus turnein nus en Svizra a dormir a Scuol. Ina biala sera, stei bein. Gentili spettatori, la competizione è terminata.